Bugünki yayınımızda biz Qırımda faaliyet köstergen türk iş adamları, sevilgen türk yemekleri, çalışqan loqantalar ve Qırımda qurulğan aileler aqqında ikâye etecekmiz. Meraba, aziz dostlar! Kene Qırımdan yansılar programmamıznen uzurıñızda olmaqtan pek memnünmiz. Keçken yayınlarımızdan birinde biz sizni Qırımda yaşağan ve faaliyet köstergen türk iş adamlarınen tanış etmege başlağan edik. Elbette, bu mevzunı bir yayında tolusınen aydınlatmağa mümkün degil ve bu programmada biz onı devam etecekmiz. Bugün ilk olaraq Türkiye ile Qırım arasında ticariy munasebetlerni inkişaf ettirgen qırımtatar iş adamı ve aynı zamanda Türkiyeniñ Aqmescitteki fahriy baş konsulı Seyran Osmanov aqqında söz yürsetecekmiz. Seyran Osmanov, Qırımda adı belli olğan iş adamıdır. O, yıllar devamında ticaret saasında salmaqlı yer alğan, tecribeli ve kendisine nisbetten eminlik doğurğan biznesmendir. Seyran Osmanov, qırımtatar iş adamları arasından eñ faal çalışqan, em de aynı zamanda hayriye işleri ile belli olğan. Seyran beyniñ emek yolu pek meraqlı. Böyle insanlar aqqında o öz-özüne yol açtı dep aytalar. Çünki Seyran Osmanovnıñ arqasında tehnika saasındaki çalışuv yılları, mektepteki ocalıq faaliyeti qaldı. Ve, niayet, istegine qavuştı, şahsiy işini başladı. 90 senelerin başında, evet, men de o vaqıt 30 yaşında olğanda, işte, alıp, anamnen beraber ilk defa Türkiye ketken edim ve tekstil işini başlağan edim. Anam, işte, yanımda maña bir öyle bir ayaqtaş kibi, iç olmasa, tekstilde bir parça menden çoq añlaydır dep, anamı alıp ketken edim. Ve öyle bir başlağan edik, eki-üç kere beraber bardıq, seçtik. Plastik malzemelerine keçtik. Plastik legen, qova, züccaciye şeyleri, tepsi, tuzluq, yağlıq, bilmem neler, ne plastikten, plastikten ne olsa, onları sımağa başlağan edik 94 senelerinde. O senelerden soñ bizim em tekstil işimiz parallel kete edi, em de plastik olaraq işimiz devam ete edi. Ve pek tez menim bir lağapım da oldı, Seyran Plastmas diye bir lağapım bile çıqmıştı. Epiñiz hatırlarsız belki. O da, o künden beri biz ep böyle bir piyasada Simferopolniñ bir qaç bazarında böyle bir yerlerimiz vardı. Biz o, Türkiyeden ketirgen plastik malzemeleri, em banyo içün, em mutfaq içün, em, işte, bağça içün malzemelerimiz öyle bir güzel renkli, renkli edi. Ve o pazarda biz hemen pazara girdiñiz zaman biz körüne edik ya, uzaqtan körüne edik, qırmızı, beyaz, sarı tüsler yıltıraydı ep. Öyle daa körmegen edim. Ukrainada öyle bir parlaq ve öyle renkli öyle bir malzeme, plastik malzemeleri daa yoqtı. Doğrusı. Böyle de yavaş-yavaş, yavaş-yavaş biz artıq belli markaların burada temsilcisi olduq. Ondan soñra biz artıq 94 senesinden bu tarafa bütün Ukraina markası olduq. 1994 senesi qırımtatar halqı sürgünliginiñ 50 yıllığına bağışlanğan tedbirge Qırımdan Türkiyege ketken delegatsiyanıñ rehberi olaraq qatıldı. 2004 senesi ise Türkiye Cumhuriyetiniñ Aqmescitteki fahriy konsulı vazifesine tayinlendi. Bir çoq insanlarnen körüşip, Qırımda yaşağan türklernen bağlı çeşit vaziyetlerni tüzetmege ve destek köstermege yardım ete. Fahriy konsullığı faaliyetiniñ esas vazifesi, Qırım yarımadasında Türkiyeniñ taqdimidir. Biz Türkiye Cumhuriyetiniñ em siyasetini, em sotsial ayatını, em de medeniyetini añlatamız. Eki devlet arasında bağ köpürni qurmağa yardım etemiz, dep ayta Seyran Osmanov. Problemnen qarşılaşqanımız vaqtında çoq türk iş adamları Ukrainaya kelgen vaqıtte, birincisi, eñ balaban sıqıntımız bundaki Qırımda ve Ukrainada olğan bürokratik problemleri añlamaylar ve Mantıqları farqlı. Bizim sovet ükümetinden kelgen mantığımız daa bunda bitmedi, Ukrainada daa var o. Onıñ içün o mantıqları bitsin, bitkenini istesek, O, bir nesil keçmek kerek, o qolay keçmey, o qanımızdan kele, epimizde bar. Men, işte, öyle bir adamlarda, sovet ükümetinde doğulıp ve büyügen adamlarında, eğitim alğan adamlarında o tura. Onıñ içün, birincisi, mında kelgen adamlar em vize tarafından, em pasport kontrol tarafından, em iş yapacaq olsalar, başta yahşı bir advokatla körüşip, soñ işlerini yapmaq kerekler. Olar sağdan, soldan, işte, soqaqtan bir bilgi toplap, işte, böyle yapayıq, böyle bir rast keleler çeşit türlü adamlarğa, biz olardan pek üzülemiz. Amma, ebet, mında çoq türk iş adamları kelgen, türk iş adamları qahraman kibi menim közlerimde, yabancı bir ülkeye kelip, iş açıp, becerikli olıp, İşlerini al barğan türk iş adamlarımız pek çoq ve olarğa yapqan işleri er zaman em kalite ile, em yapqan servislerinen, em de böyle bir sıcaqlıqla bağlı. Neçün degende, olar o o tecrübeyi Türkiyeden ketirip mında aşlaylar, mındaki boşluqları körip, O boşluqları özleriniñ mantıq, Türkiyede alğan mantıqlarını qullanıp, mında o boşluqları toldurğan vaqtında olarnıñ bir ayrılığı, başqa bir, başqa bir tip ilgileri körüne, ebet, peyda ola ve, ebet, onı da insanlar körip, işte, ya da insanlar, ya da, işte, yapqan, üretim yapqan malları da belli ola. Seyran Osmanovnıñ tükânlarında satılğan eşyalarnıñ esapı yoq. İnsannıñ evine neler lâzim olsa, er şeyni bu yerde tapmaq mümkün. Savut-saba, qumaç, ev donatmaları, mebel ve ilâhre, ilâhre. Er kündelik ayatta ve ayrı bayramlarda qullanılğan savut özüniñ em nazikliginen, em qaviyliginen ayrette qaldıra. Mallarınıñ büyük qısımını Seyran Osmanov Türkiyeden ketire. Bugüne qadar Türkiye malları bizim Ukraina piyasasında belli bir yerde, belli bir seviyede turalar. Neçün degende, doqsanıncı senelerin soñunda bir kriz keçti, dollar eki kere paalılaştı. Ekinci bir kriz 2001-nci, 2000 senelerin başında oldı. Soñ, epimiz bilgen soñ krizimiz 2008-niñ soñunda, 2009 başlarında olğan bir balaban kriz keçti, bütün dünya krizi oldı bu. Ebet, olar bir, bir belli bir ticaret iş ilişkilerimize, ticaretimize balaban bir ağırlıq ketirdi. O, amma o ağırlıq bir taraftan ağırlıq, amma ekinci taraftan piyasada daa ucuz, daa başqa bir mallar peyda olmağa başlay, em de çoq, aslında peyda ola, çoqtan belli bar, amma bu kriz zamanları ep başqa mallar kirmeye başlay, alternativ mallar kele piyasağa ve Ukrainağa. Ve o, olar, ebet, biz olarnı türk mallarınen qarşılaştırmağa başlağan vaqtımızda, ebet, türk malları em kalitede, em de böyle fiyatta beraberine böyle bir paraleli bar o malların, belli bir malların, em de öyle daa yahşı oldı, türk malların artıq Kaliteli bir mal kibi kösterilmege başladı Ukrainada. Neçün degende, bu fikir doqsanıncı yıllarıñ başında bozulğan edi. İşte tam onı tersini yapqan ediler. Türkiyeden ucuz mallar ketirmeye başladılar. O da bu krizlernen, bilmem, işte, bu Çin olaylarından başqa bir seviyege keçti. Artıq Türkiyeden daa kaliteli, daa Böyle bir rekabet ete bilecek dünya piyasasında, sadece Ukraina piyasasında degil, öyle mallar kelmege başladı. Em de bugün epimiz bilemiz, o, o mallar bu piyasada rekabet etecekler ve özüñ yerini qazanacaqlar ve devam etecekler. Bundan da ğayrı, Qırımda yemek biznesi ile bağlı iş adamları bu şirkette alınğan mallarnı eyi bile. Çünki yemek pişirüvi, servisi içün er şey mevcut. Tehnologiyanıñ eñ soñki, keyfiyetli furunlar, buzdolapları, içimlikler azırlamaq içün aletler. Ne qadar biz çoq Türkiye, Türkiyeyi, Türkiyeniñ. mantığını, Türkiyeniñ becerikliğini Ukrainada popülize edersek, o qadar ülkemizi üst seviyelere getiririz, o qadar ülkemizde, ülkemize verimli olurız. Onıñ içün, yani bu qısa zamanda Ukrainada bir türk iş adamlarınıñ bir politikası olmaq kerek. Birincisi, güzel bir otelleri sebepçi olmaq, işte Ukrainanıñ servisini yükselteceğiz, Ukrainaya yardım ederek Türkiyeyi popülize eteceğiz diye öyle bir mantıqla yaşamamızı, iş adamlarımızın yaşamasını isterim ve yeni iş yerleri açtıracağız bu ülkede. İşte onlara nümüne olacağız diye öyle bir iş adamlarını bekliyoruz, bir er konuda onlara yardımcı oluruz ve onlar da bu arada İşte, bu şimdi binaların ve arsaların ucuzluğını körip, mutlaqa 2013, 14 senelerinde yatırım yaparlar, bir de başarılı olurlar. Nevbetteki ziyaret etecegimiz yer, tatlılıq dünyasıdır. Közüñiz ögünde sayısı bilinmegen türlü tatlı yemekler azırlana. Qatmerli, burulğan, cevizli, şekerli, reçelli, bu çeşitler arasında eñ lezetli soyunı seçmek pek qıyın. Böyle acayip üslüpnen açılğan eki metr uzunlığına ve bir metr kenligine hamurlar böyle bir dörtlüklerge bölüneler. Sizge bu pek ince körüne, amma içinde on yayım hamur bar. Taaciplenemiz, ebet, amma kerçekten de bu öyledir. Bu on yayı hamurlınen yapılğan dörtlüklerge soñra böyle cevizler qoşula ve bu dörtlüklerden soñra üç köşeler yapılıp, böyleliknen şibet azır ola. Aziz dostlar, dolamamız azır. Körgeniñiz kibi böyle bir dülber oldı. Şimdi ise onı fırınğa qoyamız. Ve 45 daqiqadan azır olacaq. Zemaneviy usulda çalışqan furunlar büyük miqdarda qavaltılarnı birden pişire bile. Bu tatlı yemek ise eskiden qırımtatarlarda keñ darqalğan, amma bugün unutılıp ketken bir yemektir. Tılsımlı ve nazik lezet bağışlağan qadayıftır. Evel-ezelden Qırımda qadayıfnı çoq pişirgenler. Hususan, bayram sofrasında körmek mümkün olğan. Bu tatlılıq dört-beş adamnıñ yardımınen azırlanğan, çünki incecik hamırnı daa saatlerce tartıp turmaq kerek edi. Al-azırda ise, körgenimiz kibi, oñaytlı aletler bu işni bayağı qolaylaştırdı. Bir-eki insan muvafaqiyet ile becere bile. Sayğılı seyirciler, körgeniñiz kibi, pahlavalar endi fırından çıqtı, şerbetlendi, fıstıqlandı. Endi ise bu dülberlikler siziñ sofrañıznı yaraştırmaq içün öz nevbetini bekley. Şirketiniñ saibi endi yıllar devamında Qırımda yaşar eken, işini de bu yerde qurdı. Tamir Varel kelüvniñ ilk vaqtından illa tatlı qavaltılar ile oğraşacağını añladı. İlk Qırım'a gelişim 1997 yılında oldu. Ticaret amaçlı geldim. Bir 10 sene kın ticaret yapan bir firmada sorumluluk üstlendim. 2007-2008 yılının başlarında da kendi işime başladım. Bu yıllarda e, burada eksiklik gördüğümüz Türk tatları, Doğu tatları adı altında Türk, Arap tatlarını burada imalatını kurduk. O yıldan beri bugüne kadar çalışmaya devam ediyoruz. İşimize başlarken pek zorluklardan yana e, kanunları uymak zorunda olduğumuz yönleri vardı. Onlara uymak zorundayız. Yani bir tek ben değil, burada imalat yapan, özellikle gıda üzerine imalat yapan sektörlerde şartlar var, bu standartlar var. Bu standartlara uymak zorundasınız. Bu konularda e, pek zorluklar yaşamadık. Zaman ile tatlılıqlar biznesi em elverişli, em bu yerde muvafaqiyetli olğanından emin oldı. Şu anda yaklaşık bir 40 kişi personelimizle, dağıtım araçlarımızla biz bir tek Kırım bölgesine değil, bütün Ukrayna'ya hitap eden bir şirketiz. Kiev'de filan depolarımız var. Oralara mal gönderiyoruz. İşimizi seviyoruz. Büyütmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Burada Türk tatlılarını Ukraynalılara sevdirebilmek için elimizden gelen bütün gıda fuarlarına katılmaya çalışıyoruz. Yemek saası çoq inkişaf etkenine baqmadan, öz yerini tapmağa istegenlernen tevsiyelernen paylaşa. Yani buraya gelmek isteyen iş adamları önce Ukrayna kanunlarını alıp iyi bir şekilde incelemeleri gerekiyor. Çünkü bir başka ülke bazı Türk adamları, Türk iş adamları şöyle hüsranlıkla karşılaşıyorlar. Her şeyi Türkiye'dekiymiş gibi düşünüyorlar. Ama burada öyle değil. Buranın kanunları daha başka. Belki onlara biraz saçma gelebilir, belki daha mantıklı gelebilir. Onun için özellikle önce dikkat etme, dikkat edecekleri konu kanunları bilmeleri lazım. Bu. İş bakımından hala yeniliklere açık bir ülke. İnşaat konusu, inşaat alanında epey bir ihtiyacı olan turizme yönelik iş olarak epey yeniliklere açık bir pazar mevcut hala. Şu bir gerçek, doğası ve yeşilliği çok bol olan bir yer. Biz artık Türkiye'de böyle yerlere hasret kalmış insanlarızdır. Burası o yüzden havasıyla olan, temizliğiyle olan. O yüzden ben Kırım'ı çok seviyorum. Bu yüzden de 97'de Ukrayna'ya geldiğimde ben bütün Ukrayna'yı gezdim. Benim hoşuma Kırım gitti. Ben Kırım'a yerleştim. O zamanki iş imkanımızla e, yaptığımız işle ilgili herkes bir bölge seçmek zorundaydı. Bir bölgeye yerleşecekti. Ben Kırım'ı çok sevdim. Ben Kırım'a yerleştim. Temin de bahsettiğim gibi ailemi de burada kurdum. Gayet memnunum. Tamir Varel Qırımda tek işini degil, bahtını da taptı. Ömür arqadaşı Yelena ve oğlu Emin onıñ eñ büyük servetidir. Ailesi ile tanış etmek içün Tamir bey bizni musafirlikke davet etti. Sayğılı dostlar, Tamir Varel Qırımğa kelip, iş qurmaqnen bir sırada aile de qurğan türk iş adamlarından biridir. Şimdi biz olarnıñ evindemiz. Ömür arqadaşı Yelena ve oğlu Emin bizim programmamıznıñ musafirleridir. Siz nasıl tanıştıñız? На одном тематическом вечере. Tamirnen men aqşam bir tedbirde tanış oldım. Eviñizde eki farqlı medeniyet. Aileñiznen beraberlikte bunı nasıl yaşaysıñız? Tabii ki de e, kültür farkı var, e, problem de oluyor ama biz birbirimizi severek bu yola baş koyduk ve bu bu yüzden de bu sebepleri aramızda konuşarak çok çabuk çözüyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Uzun süre bir beraberliğimiz oldu. E, bu arada ben Rusçayı epey ilerlettim ama eşim Türkçeyi öğrenemedi. Oğlumuz açısından da oğlumuz şu an hem Rusça hem Türkçe konuşuyor. Türkçeyi biraz anlıyor ama konuşamıyor. Kelime haznesi az. O da Türkiye'ye pek uzun süreden beri gidemedik. Ee, inşallah ikisini de öğrenecek. Rusçası zaten onda bir sakınca yok. Burada öğreniyor. Emin, sen qaç yaşındasıñ? Beş. Beş mi? Okula gidiyor musun? Evet. Türkiye'ye gittin mi hiç? Evet. Sev, sevdin mi Türkiye'yi? Evet. Babaanne gidiyorum. Aileñizde nasıl bayramlarnı qayd etesiñiz ve nasıl tarzda olar keçeler? Bayramlarımızı tabii ki biz örf-adetlerimize göre kutlamaya çalışıyoruz. Türkiye'de olduğumuz zaman tabii ki de ailemizle. Burada olduğumuz zaman zaten bizim Müslümanların dini bayramları tatil değil, genelde iş günü. Ama biz onu tatilmiş gibi burada kutlamaya çalışıyoruz. Eşimin bayramlarında da tabii ki yapılması gerekenleri beraber yapıyoruz. Bir sıkıntı olmuyor. Ya yemeklerge baqqanda, nasıl mutfaq daa çoq qarşılana eviñizde? Türkiye mutfağımı, Qırım mutfağımı ve qaysı bir yemeklerni daa çoq pişiresiñiz? U nas doma v osnovnom turetskaya kuhnya. Bizim evimizde esasen türk yemekleri pişirile. Çünki Tamir ne içündir ukrain ve rus mutfağını pek begenmedi. Men oña bilgenimden berli borşçnıñ, lahana şorbasınıñ damından baqtırıp olamayım. Evimizde rus yemekleri de pişirile. Aşqa kelgende, üç yönelişte azırlaymız. Tamir içün türk yemekleri, Emin içün ise bala yemekleri pişirile. Men rus mutfağını sevgenim sebebinden bu soy aşlarnı azırlayım. Çünki Tamir daa ziyade sebze, baqla çeşitlerini seve. Men ise çoqça etli yemeklerni begenem. Türkiye'de er yörenin mutfağı ayrıdır. Ben kendi bulunduğum bölgede bizde mesela içli köfte dediğimiz yemeği yapmazlar, bilemezler. Bir gün eşimle Türkiye'ye gittik. Eşim orada içli köfte yaptı. Benim annem, yengelerim hepsi şok oldu. Hem çok zor bir yemek hazırlayışıdır, bir de onun bunu bildiğini ne şaşırdılar. O da burada çok sevdiğim bir arkadaşımın annesi geliyor onunla buraya sürekli. Kendileri Antepli. Oradan öğreniyor yemek yapma, o yemekleri yap, yöresel yemekleri yapmayı. Ya türk insanlarğa baqqanda, olarnıñ nasıl tabiat çizgilerini daa çoq begenesiñiz ve olardan qaysı birileri oğluñızda da ifade oluna? Mne nravятся turetskiye люди tem, что u nih est Men türk milletine mensüp insanlarnı begenem, çünki olarnıñ terbiyesi, medeniyeti, üykenlerge sayğıları bar. Menim fikirimce, büyüklerge ürmet olğan yerde, Munasebetlerde daima tertip-nizam olur. Emin daa kiçik, tabiatınıñ yarısı menden, yarısı babasındandır. Babamız aytqanı kibi, dülberligi özünden, tabiatı ise anasından keçti. Yelena, siz professional vizajist olğanıñıznı biz yahşı bilemiz. Bunıñ aqqında bir şeyler aytıp berersiñizmi? Ebet, men vizaj ve berberlik işinen professional şekilde endi on beş yıldan berli oğraşam. İrişken neticelerim ve ğalebelerim içün yalıñız ömür arqadaşım Tamirge teşekkür bildirem. Çünki o, maña daima añlayış kösterdi. Şarq erkegi adet üzre qadınğa çalışmaq içün izin bermez. Faaliyetimnen bağlı çoq yerlerge barmağa sıra kele. Bu bütünley Tamirniñ sayesinde ola, çünki o, daima destek kösterdi ve köstere. Yelenanıñ da şahsiy işi bar. Onıñ dülberlik salonında er müşterige diqqatnen yanaşalar. individual şekilde tevsiyeler bereler. Yelena ve onıñ talebeleri çeşit memleketlerde ötkerilgen konkurslarda muvafaqiyetnen iştirak eteler ve 2012 senesi Yelena Varel İtaliyanıñ Milan şeerinde yapılğan vizajistler konkursında eñ büyük mukâfatqa nail oldı. Türk yemekleri yalıñız bu yerde yaşağan türkler içün degil, umumen Qırım ealisi tarafından pek sevile. Bu loqanta em dostane, em biznes körüşüvleri içün endi çoqtan berli bilingen bir yerdir. İçerge kirgeniñiznen sizni tekrarlanmaz qoqular sarıp ala. Qırımda türk eşyaları, aşları ve umumen medeniyetine olğan meraq ep artmaqta. Türk iş adamı Osman Savut Aqmescitte açqan bu restoranda zengin türk mutfağınıñ aşlarınıñ dadını baqmağa imkânımız bar. Şorbalarnıñ çeşit türleri, qavurmalar, hamır ve sebze yemekleri, salatlarnıñ renkligini ve miqdarını saymaq bile küçtir. Olar iştaası iç olmağan insannıñ bile maddesini açar. Loqantanıñ saibi Osman Savut yemek biznesine kirgeninen er şeyni yüksek kaliteli olması aqqında arz etken. Qırım'a gelme fikrim arkadaşlarım vardı benim, rus arkadaşlarım. İstanbul'da onlarla birlikte güzel bir dostluğumuz oluştu. Onlar bizi Qırım'a davet etti. Biz de o vesileyle buraya geldik. Geldikten sonra da beğendik. Bir şekilde burada kaldık. Gittik, geldik, gittik. O süre, süre içinde de bir evlilik yaptım. Evlilikten sonra da Kırım'ı beğendim. Güzel, küçük şehir, Simferopol sempatik. Kaldık burada. Evlilikten sonra da dolayısıyla ben de İstanbul büyük şehir. Sıkıcı geldi bana. Biraz da ben böyle köy hayatını sevdiğim için evlilikten sonra burada bir şekilde kaldık. Öyle de devam ediyoruz. Şimdi kendi kültürümüzü, kendi örf ve adetlerimizi tanıtalım diye böyle bir lokanta açtık işte restoran. Burada işte Türk yemeklerini, Tatar yemeklerini, kendi örf adetimizi işte Ruslara ve diğer insanlara tanıtmak için e, burayı açtık. Güzel de oldu, hoş da oldu. İnsanların tepkisinden olumlu tepki veriyor. İşte bir, bir ayranımızı içmeleri, bir mercimek, bir Adana kebap yemek. Onlara enteresan geliyor, ilginç geliyor. Bizim de hoşumuza gidiyor. E, severek de yapıyoruz. Şimdi bizim asıl istediğimiz, daha doğrusu e, Rus müşterilerinin bizim kültürümüzü daha çok tanıması. Türkler zaten tanıyor. Rus geldiği zaman, yani burada mesela bir patlıcanlı yemek yediği zaman, ne bileyim değişik bir bizim işte saray tatlısıdır falan. E, çok ilginç geliyor ona. Onu ya çok memnun kalıyor. Hiç yemediği şeyler. Hiç mesela bir patlıcanlı yemek olsun, bir karnıyarık olsun, şu olsun, bu olsun. Yani hoşuna gidiyor. O Türk e, yabancı beğendiği zaman Rus bizim de bir Türk olarak hoşumuza gidiyor. Bizim kültürümüzü sevmeleri, tanımı. Bir de bizim biliyorsunuz mutfağımız çok geniş Türk mutfağı. Biz de burada zaten o Türk mutfağının %20'sini, %30'unu anca yapabiliyoruz. Hani çünkü burada bizim bir malzeme bulma e, sıkıntımız oluyor. Örneğin şimdi kıştır. Kışın bir kilo patlıcan, bir kilo et fiyatı burada. Dolayısıyla ama yine de ona rağmen iyi bir şeyler yapmak, sunmak istiyoruz müşterilerimize. Öyle günlerimiz vardır. Mesela cuma günleri deriz işte mübarek gün işte tandır kebap yaparız. Haftada iki gün balık günümüz vardır. İşte bulabilirsek taze balık çarşamba, cumartesi. Eğer elimizde isotumuz, malzememiz olursa çiğ köfte yaparız haftada bir iki gün. Öyle yani hepimiz, müşterilerimiz de onu bilir. O günler gelir işte özellikle tandır yemeği, özellikle balık yemeği. Bizim çekim gruppamız meraqlı bir vaqianıñ şaatı oldı. İş adamları arasında tedbirlerge ya da futbol seyirine ailelerinen toplaşmağa endi adetke çevirildi. Türkiye taqımları oynağanda bu yerde eyecan körüne. Böyle aqşamları er kes diger işlerini terk etip, ekranlar qarşısında milliy taqımlarını desteklemek içün toplana. Aziz dostlar, eki programma devamında sizge Qırımda yaşağan ve faaliyet köstergen türk iş adamlarını añlattıq. Kördik ki, olarnıñ işleri mında muvafaqiyetnen devam etmekte. Yarımadamızda yatırım yapılacaq ve inkişaf etilecek saalar daa çoq, Qırım ise yañı iş adamlarını beklemekte. Bugünlik bizden bu qadar, nevbetteki yayınlarımızda körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız!